Esselamu aleykum temaşevanên hêja û delal em niha jî li medresekî ne. Medreseka bi dîroka xwe nekevne lê bi xizmeta xwe ya îslamî maşallah bi nav û deng e. Navê vê medresê Îttîhadul Ulema wel Medarîsil Îslamîye. Ev medrese merkeza wê li Diyarbekir e, em niha li Diyarbekira rengîn in. Di hizûra we de Seydayê Mela Mihemed kurê Seydayê Mela Elî heye ji Hicetiyê, ji xwe ew ê xwe bi me bide naskirin. Lê beriya ku em berê xwe bidin Seyda, em pê re xeber bidin, em wî nas bikin û beriya ku em fealiyetê îslamiya ê Îttîhadê em bi we bidine naskirin, em ê herine wê ji me re feqiyekî Feqiyekî ji Îttîhadê ew ê ji me re Qur'ana Kerîm bixwîne û paşê em ê berê xwe bidine Seyda û em ê pê re xeber bidin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. Siheta feqiyê me xweş be, dengê wî zelal be, Xwedê Teala. Emelkirina bi Qur'ana Kerîm nesîbê me û nesîbê wî û nesîbê temamê temaşevanan, temamê misilmanan bike. Niha jî em berê xwe didine Seyda û em ê silavekî bidin. Esselamu aleykum. Aleykum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Hûn bi xêr hatin. Ehlen we sehlen. Nav xêrê de bin Seyda. Seyda ji xwe min navê Seyda kerem kir ema dîsa jî Seyda xwe bi me bide naskirin. Hem navê xwe hem jî kurtejiyana xwe li kwê derê Seyda xwend, li kwê derê de em bêjin mesela medrese xwend û îcaza xwe girt. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Di sala 1969 de li gundekî Çinarê, girêdayî bi Çinarê, Hucetî hatime dinyayê. Di hezar û di salê heştê de me dest xwendinê kir. Bi mektebê re me xwendin jî dixwend. Di salê 89 de xwendina xwe em temamî li Sergelê ya li cem bavê xwe xwend. Xwendin li ra me qedan. Me îcaza xwe jî cem wî send, ji wî girt. Di heta nêzîn 89 me xwendina xwe dan. Wê çaxê heyt sal, neh sal me dixwend mehlûm xwendina wê çaxê daha hinkî dirêj bû. Şertê wê çaxê tu dî ana hinek medrese demê wan kin kirine. Wê çaxê dirêj bû û bi temamê xwendina xwe ne rek feqîtiyê, temamê xwendina xwe min li cîkî li cem bavê xwe xwend û min îcaza xwe jî ji bavê xwe girt, Seydayê Mela Elî. Seydayê Mela Elî jî em dixwazin hinkî wî jî nas bikin hema kurt. Bi rastî Seydayê Mela Elî hîna Xwedê emrê dirêj bidê înşallah li heyatê ye. Bi heyata xwe bi temamî bi ilmê û bi dersa em bên li Diyarbekir, li gundê Diyarbekir, li qezayê wan nêzîkî bi hezara telebe îcaze daye wan, yanî wan daye xwendin bi rastî. Pir îcaze neda. Edetkî hebû îcaze neda feqiya pir kêm da yanî. Mere mere bijimêre mere bijimêre sê çar heviya hene ya tune ku îcaze. Seydayê ku li ser feqiyê xwe disekinin ji xwe pir îcaze nadin. Îcaze nadin. Emrî 60 sal di xwendinê de derbas bû yani di dersdainê de. 60 sal bi kurtaz bi kin hindikî û ana ji Diyarbekir meskûn e. Seyda Feqiyê Seydayê çi Seydayê Mela Abdullahê. Seydayê Mela Abdullahê Qoxî li cem wî xwendiye, cem Seydayê Mela Mihemed Emîn Er xwendiye û cem Seydayê Mela Şêx Şêx Mihemedê Erebkendê wê jî xwendina xwe li wan dira, li cem wan xwendiye. Ama îcaza xwe Seydayê Mela Abdullahê Qoxî ku meşhûr e bi Qoxî. Her sê alim jî Seydayê Mela Mihemed Emîn ji xwe her kes nas dike. Seydayê Şêx Mihemed jî malûm e. Seyda ev yanî vî çend salê paşî ev Îttîhadul Ulema we vekir. Di vê dirê de wezîfa we yanî hûn çi dimeşînin şexsê we yanî hûn bi çî îttîhadê re eleqe dikin? Ez sekreteriya vî îttîhadê dikim. Yani sekreteriya îttîhadê tiştê ji hêla alî resmiyetê ku hebin û halê tedrîsê û em ê xizmeta îttîhadê bi giştî koordînê, tirkî dibê koordîne, ez koordîna wê peyvê tînim. Benê. Xweda tewfîqê bide Seyda. Seyda ez xulam îca ka em dixwazin îttîhadê û em bêjin ev fealiyetê ku îttîhad dike di di vê herêma me de, di vî war û memleketê me de yanî îttîhad xizmetê xwe bi çi hawî dike? Destpêkê de ez vêya bêjim îttîhad malûm wek medresê rêya medresê me qedîm dajo. Rêçika wan dajo. Lê belê li gora şert û zeman û îmkana hinek guhertinê no çêkiriye. Rêya qedîm ve girêdayê pê dewam dike. Medresê me yê qedîm. Malûm medresê berê temamê ilma dihat wan hat xwendin elhemdulillah. Di vê dawiyê ku wextê piştî 80 salê 80 wanê ku beriya salê 80 bi rastî hinekî rejim tadêl medresa kir medresekî daha kêm hinek zeîf bûn. Zeîf ketin bi rastî. Di pêş em evzek daha medresa xurt bûn. Li ser wê nehecê dewam dike me hinek guhertin û çêkiriye malûm. Divê li en ferqa me ya baris em karim ji temaşevana ê ku li me godayî dikin ji wan re bêjin ferqa baris ku medresê keçika îtîhadê saz kiriye li vî welatî. Ez bawer im li welatê navbêna Kurda Kurd ji ewil de medrese nas dikin. Yanî ji qedîm wextê dewletê serê damezrandina cumhuriyetê dewletê wextê medrese qedexe kir, zimanê miletê qedexe kir, yasax kir û medresa gişa dagirtin, Kurda medrese dîsa di malê xwe de, di cihê xwe de cihê em bên çiya bûn, Kurda medrese terka wan nekir, ulemayê Kurda. Yanî tiştê ez zanim pir fedakarî hatiye kirin. Yanî heta tedî pêşî dibêjin dibê esker ji bo ku wextê bê gund yekî date serê gund wextê esker hat xeber da muderis seyda feqiyê seyda jî û çi xwe li nav gund kişa wan bela dikirin wek gedê gundiya bûna. Gundî were xwarina wan dikirin û bi rastî ulema jî ulema medresê wê çaxê jî alimê wê çaxê jî ev tiştê ku xelqê ji wan dixwest jî didan xelqê. Em ê qadiyê wan bûn, hakimê wan bûn, temamê karê wan bû. Yekî feqîr bû alîkariya wî dikir, bi her hawî xwedîtî li gund dikirin. Îca wê çi kêmasîkê hebû di nav kurmanca de, belkî şertê wê çaxê bû, medresê keçik ku bixwînin tune bûn. Yanî hinek keçikê mala hebûn, li cem bavê xwe wan dixwendin. Hindek hindik dixwendin. Yanî mewlid em bê dixwendin, Nehcul Enam belkî dixwendin. Kitêbê rêzê wek wek Nehca Qedîm nedixwendin. Îtîhadê a yekemîn ku no damezran di vî welatî de medreseyê keçika çêkir. Yanî Seyda ew ku zemanê ku keçika medrese nedixwend, tiştê ku meriv fehm dike hinkî xwendina keçika ne ji alê medresa tenê de, Wekî dinê jî yanî weke ku ew exlaq nav kurmanca de ne rûniştî bû ku keçik bixwîne. Na na medrese keçika tune bûne. Medrese û wekî wekî dinê. Tarîxê de hene keçik pîrekê ê kurmanca û xwendina alim hene navê wan. Tarîxê Ama ne umûmî ye yanî. Ama ne umûmî xisûsî bîye. Belê. Ana bi rastî wextê keçik bixwînin belkî ana hîna hîna emrê wan biçûk e pir fayda wê nayê dîtin. Ya hinek dixwînin tevî malûm piştî xwendinê li gora îhtiyacê ê îhtiyacê wan di medresa de hebin wan digirin dikin muderis îtîhad dersa didin. Hinek jê li alî resmî dibirin qursê Quranê ê diyanetê em bêjin li wan de dersa dersê Quranê didin. Hinek jî qismek jê jî derin mektebê îlahiyat wan dixwînin dû wayê de ê dixwînin hene. Ama bi piranî Xwestina me û emela me û hedefa me ev e ku vana keçikê ku ji medreseyê me derketin ku mezûn bûn, ewil di malbeta xwe bibin mielim, dawî bi cîranê xwe re. Ana dikijê elhemdullah. Li dernegê me hene wekî na. Em bêjin medreseyê me yê rojane hene, bi ro tenê tên derin, ne bi şev in. Tedî medrese wek hawê qedîm him bi şev him bi ro li wan e. 24 saet in. Hinek medreseyên me yê bi ro hene. Derin wan de dersa didin, weaza didin dernega, nesîheta dikin, li meheleyê dikin. Elhamdulillah di pêş de em ê faydeyê pir bibînin. Yanî ew ê guhertin ki divê civatê çêke. Ez di wê baweriyê de me. Çawa ê dina bi ser pîrekê wek a hêla emperyalîst e ser pîrekê şoxilê alema îslamê xira kir, gere bi sîleha dijmin mere jî sîleha xwe bide xebitandin. Seyda Zulam îja ev îttîhad malûm medreseka pir bi nav û deng e. Yanî çima wiha di zemanekî kurt de ev nav û dengê zêde hat û em bêjin wiha nav û dengê wê bela bû, tu diçî kuê derê dibin îttîhad û îttîhad ev çawa çêbû yanî? Bi rastî ji ber ku her îşê xwe bi îstişarê dikin. Ez bawerî dikim ku ev bi zû em werê bela bûn hem li vira hem li alî batiyên bin alî xerbê ê yekî ku îstişare îş kar tê kirin temamê seydayê me ê ku di vî warî de xebat û karê xwe dikin salê çend cara tên cem hevdu û bi hevdu mişawere dikin piştî mişawere qerar tê tê girtin bi tertîb tê kirin ew îşî hanê em bêjin organîze bi tirkî dibêjin. Organîze tê kirin. Yanî yek bi serê xwe nikare îşkî bike. Ê were ji xwe re mişawire bike, qenaetkî wî hebe, îdara îtîhadê heye. Bi îdara îtîhadê bêje îdara îtîhadê muzakere kir pê ve qerar hat sendin. Her kes xwediyê wê qerarê ye. A muhîm îstişare, a du da organîze. Yanî organîze her tiştî tê kirin, navenda ha navenda merkezî tê kirin, hem cihê din a jî tê kirin. Werhasil medreseyê me Elhemdulillah em bên di hezar 2009 de me ne medresa ne îtîhad bingeha îtîhadê em karin wek bêjin bingeha îtîhadê me Darululum damezran. Elhemdulillah bi seda bi hezarê mezûnê me ji xwe hene. Keç û kuran bi wextê heta bi hezara hene û bi deha jî medreseyê me hene. Temamê welatê Tirkiye hedefa me em bên em vî welatê bikin wek hewzakî medresê ilmê. Yanî her wayî de bi walê ilmê de bi rastî de wek ustad dibêje dijminê kurmanca çend sê tişt in. Yek jî îxtilaf e, yek jî cehalet e, yek jî feqîrtî ye. Vana ya dibê ji bo cehaletê meriv çi mucadele bike? Bi ilmê. Lazim bi ilmê be. Miletê kurd bi cahil hate hiştin. Bi zanayî. Yanî îro maşallah jimar jimara feqiya û jimara muderrisa û jimara em bêjin mesela medresa ê îttîhadê şubê wê jî pir in. Belê belê. Elhamdulillah. Seyda hûn çawa. Em jî Îstanbul bû heya Şirnexê. Belê. Hûn çawa bi hev re têkiliyê dikin yanî mesela têne ba hev û bi hev re ew îstîşarê ku we gotin yanî hûn çawa wê îmkanê tînine cî? Ana îstîşara en mezin temamê seydayê me salê çend car têkeleke hevdu. Înşallah di çend roj şûnde dîsa ê bên cem hevdu. Sala ku derbas bê muzakerayê bê kirin û ji bo sala were çi gav bê avêtin ew ê muzakerayê bê kirin înşallah. Her sal ji xwe ev ya dewam dike. Di navê re ku em bên di nava salê de car dîsa tên cem hevdu muzakere tê kirin. Piştî wê komîsyon hene. Em bên lejne. Lejne hene. Wan lejna top din. Wê xebatê dikin û wan qerarê tê girtin. Mudaretê dî her medresekî ne seyda kî ye. Medresê me ferqa me tenê medresê me yê qedîm berê ji xwe birek feqî jî hindik bûn. Seyda kî hebû her qerarê wî ji xwe wî disend. Feqî dikir, davêt, çi wî dikir, çi dikir wî dikir. Yanî seyda bû. Her tişt jî ew bû. Ê ana şertê ana malûm medreseke yek ji tedrîsê mêze dike, feq muderriskî li îdareyê mêze dike, muderriskî li xizmetê mêze dike, her muderriskî karkî wê heye. Ji xeynî dersê xwe. Dersê xwe didin her kes şexs bi şexs ama ji xeynî wê jî her karkî wan heye. Belê Seyda ê komîsyon çi hene? Yani hinek komîsyonê îtîhadê ê ku ana em bên fiîliyatê û dixebitin. A me ya pir dixebite yek jî ji ber ku eleqeyê bi xelqê jî heye. Komîsyoneke me ya sulhê heye. Komîsyona me ya sulhê ev e. Însan tedî li welatê me nîzah çêdibe. Xwedayê Teala jî got gotiye ve in taifetani minel mu'minîne iqtetelû feaslihû beynehuma. Di heb taifeyê ji mumina şer bikin kê wê şer bikin? Ji ber ku Xwedê jî gotiye û viya di fitreta însaniyetê jî heye. Însan nîzah û minaqeşeyê navbêna wan çêbe. Çêdibe elhemdulillah ne yê kuştinê, yê kuştinê çêdibin dikevin ê. Lê bê nîzaê navbêna malbatê, aîlê, jin û mêrê û geda, nîzaê mîrasê, ê cîrantiyê bi hev ketine, ê tîcaretê. Yanî meseleyê wan î tên cem me, muracatê me dikin, dibê nav me bibînin. Komîsyona me ya ku eleqayê bi xelqê heye û pir dixebite, komîsyona me ya yekemîn ew e. Ev e dîrek bi xelqê re ye. Yani ji ber ku têkilî daîma bi xelqê re. Daîm çû ew nîza daîma hene û daîma jî muracaat jî. Daîm jî muracaat jî dikin. Ya li navenda me tên ne. Em li Batmanê jî heye vê komîsyonê. Yani cihê medresê me îtîhadê hem li pirê ciya ev komîsyon wan dira jî dixebite. Yani komîsyon li gora şerîetê cewabê xwe dide. Belê ne ku mesela li Diyarbekir tenê komîsyon heye. Çareseriya wî li gora şerîetê ye. Belê. Wextê Xwedayê Teala ji xwe berê jî vê wer bû. Ana berê di nav gundê vey welatî de xel neçûn mehkema. Temamê meseleyê xwe dixistin cem mela, mela jî meseleyê wan bi şerîetê hel dikir. Kes neçû mehkemê. Mehkeme ji xwe eyb bû min re biçiya. Ê ana jî elhemdulillah hin maye hîna dewam dike. Ev mîras îro dewam dike. Vê komîsyona me ewil. Komîsyona me ya din a jî salê du meha îlim îhya jê dibêjin. Saxkirina ilmê. Ew jî hinek konuya hildibijêrin. Li ser wan qoniya hinek mutexesisê wê meseleyê tên û muderis û wekî din a însanê ku meraqa wan hebe top dibin wê komîsyonê jî wê di wî warî de em bên semînera dide wan, agahî dide wan, wan perwerde dike. Di vî welatî de fikrê batil jî pir in. Lazim e feqî, muderis, seyda di wî warî de agahdar bin kî karin bersiva wan tişta bidin. Wextê ne haydar bin, Hayê wan jê tune be, çi wextê wîya behsa em bêjin ana çîk hene, dibê em hedîsê qebûl nakin. Quran bi tenê bes e. Wextê hayê muderris jê tune be ji xwe devî vekirî bîne, Quranê dixwîne, dixwîne, ayeta kî ezber kirine, malikî jî xistine piş xwe, malikî bi tirkî. Dibê ji xwe dîn ev e. Ji ber wî xwe di wan wara de feqî muderris dihat bi rastî. Muderrisê me di wî warî de salê du cara çîk dibin. Agahdar dibin wek semîner çêdikin. Komîsyona me fetwa heye vê ser medyayê tê parvekirin. Lijna fetwayê jî yani meselekî çî dike her carê mesela heftê du mesele sê mesela parve dike bi çîkê re yani li ser medyaya civakî. Civakî bi Tirkî jî fetwa qurulu. Belê. Fet komîsyona me tedrîsê heye. Komîsyona tedrîsê mufredatê hazir dike. Ders ders çî dike, pareve dike. Mufredat kî da, kitêb kî da, vê kitêbê çend dersa biqede? Em bê deh dersa biqede. Sed dersa gere biqede. Ew ya par dike dide min dersa. A duduya a tedrîsê a sinavê jî pê girde ez a sinavê jî bêjim. Em bên a îmtîhanê. A îmtîhanê medresa îmtîhan dike ku asta wan ketibe xwarê dereca wan dide tedrîsî teslîmî tedrîsî dike. Tedrîsê viya nav xwe mişawe ke çima misal em bên çika vê medreseyê ketiye. Îstîwaya wê ketiye. Mistewa wê ketiye. Çima hatiye xwarê? Dî wele muzakere kirin ji muderisa ye, ji feqiya ye, ji cîkîdina ye lazim e ew sebebî bê dayîn. Yani a tedrîsê û a îmtîhanê hinkî girêdayî bi hev din. Vana temamê îşê perwerdê ev her du komîsyonê me dikin. Darülmuderis heye kitêbê me yê rêzê te'b dike. Yanî tab dike him ê îhtiyacê me hebe hem ji xwe medresê xwe din xwendin hem medresê civakê medresê miletê ku ji wan lazim be ji wan de xwendin. Lejna medya heye lejna medya bi çend warî tedî pir mere pir hûr hûr pir behs bike îcab nake. Lê belê a medya a bi giranî û her kes dibîne muderis heye. Yanî kanalekî YouTubeê a muderisê hatiye avakirin. Di wê kanalê me kitêbê ku em medreseyê dixwînin, wan kitêba li ser wê rêyê tên dain. Heftê çend ders parve dibe ser rêya medyayê, medya civakî, YouTubeê bi rastî, ne medya civakî tê YouTubeê dîrekt bi tenê YouTube. Di wî warê de van komîsyona Ewana ji bi al parveke kî bixwaze îmkanî tune be ku ji xwe re were medresê û rakeve 24 saet bimîne îmkanî tune be ji xwe li mala xwe rûnê telefona wî hebe bilgîsera wî hebe pê dikmekê ke wê dersê guhdarî bike kî mereqa wî hebe. Seyda ji xwe muheqeq ana derheqê îtîhadê de gelek meraq hene. Em ê hinekî navbir bidinê, em ê herine bira feqîkî me dîsa ji me re qesîde bixwîne. Piştî qesîdê em ê dîsa înşallah bi we re em ê xeber bidin. Em ê dîsa mesela parve bikin temaşevanên hêja ew ê feqîkî me ji me re qesîde bixwîne. Ka kerem ke feqîyê delal ji me re qesîde bixwîne. Ey Xaliqê Heyy û Cebbar, Pêxember û weliyê kubar, çûne erdê bûne sitar, hemd û sena ji navê te re. Çûne erdê bûne sitar, Hemd û sena jîsmê te re. Qencê berê kesek nema ji murşîda ji alima. Em ketine dewra zalima Hemd û sena ji navê te re. Em ketine dewra zalima Hemd û sena jîsmê te re. Zalim hene Xwedê nenas, zulmê dikin bê hed qiyas. Dînê me ra nema esas, Hemd û sena ji navê te re. Dînê me ra nema esas, Hemd û sena ji îsmê te re. Pakî nema dîn bû melûl, Kanê Muhemed ka Resûl. Dua reca nema qebûl, Hemd û sena ji navê te re. Dua reca nabin qebûl, Hemd û sena ji îsmê te re. Kanê Muhemmed Mustefa hatî weqta cewr û cefa. Şer'a Muhemed bû xefa Hemd û sena ji navê te re. Şer'a Muhemed bû xefa Hemd û sena ji îsmê te re. Qadî rabûn ji mekteba Qebûl nakin tu mezheba Hukmê dikin weqta me da Hemd û sena ji navê te re Hukmê dikin weqta me da Hemd û sena ji îsmê te re. Ew nizanin mezheb çi ye, dibên dinya ebedî ye. Heta ku rabit Mehdî ye, hemd û sena ji navê te re. Heta ku rabit Mehdî ye, Hemd û sena ji îsmê te re. Xwedê ji feqiyê me razî be, siheta wî xweş be, devî wî tir be. Niha jî em dîsa li ser meseleyê Îttîhadê em xeber din bi Seyda re. Weke ku me Seyda dabû naskirin, Seyda sekreterê Îttîhadê ye. Haya wî ji temamê Îttîhadê şax û em bêjin mesela ev Perçê Îttîhadê heye. Seyda îja ev xizmetê ku hûn didomînin gelo muheqeq ji vî îşî re em bêjin madiyat jî lazim e. Yanî madiyata vî îşî çawa dimeşe gelo? Ana mesela bê madiyat ev nameşe. Ti em bêjin gelirkî me, perekî me ya em ticaretê bikin tune. Temamî li vî welatî ji ewil de medreseyê me vî xelqî lê mêze kiriye. Tu wextê me dixwend feqîtiyê de bûm. Wê çaxê serê sibê feqî çû tayîna û êvarê çû tayîna. Li mala gundiya çi dihat kelandin, çi dihat pijandin diçû ji feqiya re jî. Îja ana tu dê ya ku herin tayîna em ê wek vê îtihadê em divê çolên em ê tayîna ji ku bînin? Ne mumkun e. Û hewqa feqî jî. Hewqa feqî jî ku nikarin tayîna. Himkî ne mumkun e. Îja ana bi xwedê xwarin manê xwe em çêdikin. Misliman çi dikin? Misliman yekî qurbanayî hebe dibe wela vê qurbanê dide medresê û ya ji feqîr dibe goşt. Hinek dibe wela sedeqa me heye, zekata me heye, înfaqa me heye, xêra me heye ew jî pera dide û ji feqîr dibe firingî, dibe zebze, dibe meyve, dibe mesref. Yani bi temamî xelq li medresê me mêze dike. Temamen xelq ê xelq li me. Elhamdulillah millet xwedîtî lê dike. Yani şertê berê dikarim wext hebe ku wext heye. Bi kurtazî şertê berê şertê îro ez qiyas bikim. Tê bîra min wextê me dixwend di salê 80 de piştî 80 yanî feqiya ji xwe nanê germ êvarê tenê didîtin xwarina germ. Bi tenê êvarê hebû ew jî hindik bû yanî bi dorê dixwarin carina hebû. Yanî qur'et kirin. Qur'et zanî çi bek temaşe ve nizanibin pişk dikirin. Pişk qur'e artık biçe em bêjin. Yanî di wan şertî îmkanê zor de bûn. Em bêm sî heb feqî hucre ji wan gotin bîna tune bû. Tek hucrekî hebû bi tenê hucrekî û hucrekî piçûk jî carna hebû li kêleka wê. Odekî dina. Em bên ode. Ew jî oda seyda bû ya? Oda seyda bû, a seyda bû bi giranî. Bi giranî wer bû. Li vê hucra ku em dibêjin ana yek tenê heye, wira him wira nan dixwar, yemexana wan bû. Li wira him radiketin, li wira dixwendin jî, muzakere dikirin, ders dixwendin, metin dixwendin. Temamê wê hucrê temamê karê wan dikir. Ê îro çawa ye? Îro li hemû cihê xwendinê ayrî ye, cihê razanê ayrî ye, cihê xwarinê ayrî ye. Yani îro îmkanê ku destê medreseyê me bi temamî ne ê me tenê, ê vî welatî. Îmkanî baş hene. Tê vê wek berê semere heye? Ez ne di wê baweriyê de me. Semera semera berê îro tune. Rehetî dimek çiqas çêdibe, paşketin çêdibe. Zehmetî, zorî, meşeqet pêşketinê aniye wê çaxê. Mesela ulemayê berê tu behsa kê dikî, her yek karibe welatkî îdare bike. Bi ilmê xwe karibe ne ana ana ce çawa kirine? Dibê wala em ê bixwînin. Ilmê wê şax kî, ilm kire çend, vê hedîs, vê hedîs çi ye, vê tefsîr çi ye, vê fiqih çi ye, vê enza çi ye, çi ye, çi ye. Melayê me yê berê giş bûn. Him hedîs didan, him tefsîr didan, him fiqih didan, him nehw didan, him mentiq didan. Û hem jî seroktiya îdara medresê û gund tev de dikir. Û elhemdulillah ew hebû meşxûl nedibûn bi îdara feqiya. Yanî gundiya lê wêde dikir. Gundiya fedakariya wan. Ev ev xelq heqê de xwedîtîn medresa kiriye. Mela gere ev heqê wan bidin cî. Xelqê li me mêze kiriye ne ku ji bo xatirê çavê me ji bo mêze, ji bo xatirê dînê xwe li me mêze kirine. Gotina vana ê bixwînin, bin pêşîvanê vê miletê, ev ê gedê me salih bibin, ew ê dersa bidin, ew ê wan ji dînê wan re bibin, Quran dînê wan rê wan bidin. Îcar mele lazim e îxanetê nekin. Bi nanê vî welatî kî mezin bûbe, gere dînê vî xelqî mutleqa ji wan re bêje. Seyda misade hebe dîsa em herin navbirakî bira feqîkî ji me re qesîde bixwîne. Em ê paşê îca çend nesîhetê paşî ji we bigirin. Temaşevanên hêja wê feqîkî me dîsa ji me re qesîde bixwîne. Kerem ke feqîyê delal ji me re qesîde bixwîne. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته كاز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته كاز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته نال الشرف والله عفا عما سلفا من أمته نال الشرف والله عفا عما سلفا من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. Siheta feqiyê me xweş be, Xweda Teala dengê wî zelal bike hê bêtir. Seyda îja em dixwazin beriya ku em xatir ji we bixwazin hûn çend nesîheta li temaşevana û li feqiya bikin ka em kelîmê paşî ji we bigirin. Bi rastî bi qas du deqa sê deqa ez ê bicivînim. Bi rastî serê ewil ev xelq elhemdulillah medresa mêze kirine lazim e mêzekirina wan dewam bike. Yanî xwedîtî li van medresa bikin. Van medresa hûn da nebin. Hûn da bibin him ew ê xelq perîşan bibe. Him ew ê nesla atî, nesla ku were ew ê perîşan bibe. Ji ber vî qasî lazim e çawa berê ji hêla aboriyê, madiyê xwedîtî li wan kirine gerek dewam bikin. A du da feqe lazim in vî xizmeta ji wan tê kirin bersiva yê bidin. Bersiva xizmetê çi ye? Ji bo dînê Xuda xizmetê ew jî bikin. Xelk nan de merivan, de feqiya, de medresa ne ji bo xatirê çavê wan e. Ji bo xatirê dînê xwe didin wan, lazim e ew jî bersivan bidin. A sêya mala gere şiûrekî îslamî, şiûrekî quranî, şiûrekî îmanî bidin feqî xwe. Feqî xwe li gora zeman, li gora esrê perwerde bikin. Yanî feqî wextê ji medreseyê derkeve ne wek mesî ji avê derkeve. Wextê ket nav civakê, ket nav toplumê gere zanibe çiştê nexweşî nav toplumê haydar be jî nexir nexir neyê xapandin. Wextê tu nexweşî esrê tu ji feqî xwe re nebêjî, feqî derkeve derve ji xwe nexweşî ewil bibîne ê mubtela pê be, çimkî nizane xwe jê mihafeze bike. Te dî sîrayetê min ava dike ya? Wek wek çîkî wek şewbê ye. Wextê feqî nizame xwe mihafeze belê te dî korona derket me çî xist ber devê xwe û çavê xwe me giş digirt. Ji ev nexweşiyê ji alî îtîqadî jî hene halê hazir û ji alî emelî jî hene nexweşî. Mesela hinek hene dekende dibê çi? Dibê ji xwe limêj dua ye. Yani lazim e tu limêj bikî. Esela dua. Bitti. Qediya. Ya wextê feqî ji van van nexweşî esrê gere mutleqa jê haydar im seydane jî di vî warî de xizmetê bikin. Rabbê alemê me ji xêra medresa û feqiya mehrûm neke înşeallah. Xwedê Teala xêra van miletê xelqê ku alîkarê medresa dikin xwedî tê dikin bo malê û xwedî tê dikin medresa bi gedê xwe diçînin medresa Xwedê Teala ji wan jî razî be înşeallah. Amîn amîn. Xwedê Teala tewfîqê bide Seyda, Xwedê Teala ji me re we zêde bike, Xwedê Teala qawetê bide, Xwedê Teala xizmetê îtîhadê hê bêtir bike û Xwedê Teala îtîhadê serê me kêm neke. Temaşevanên hêja me ji Seydayê Mela Mihemed sekreterê îtîhadê me çend heb agahî, melûmat girtin. Em dixwazin îja hinekî herin nav feqiyê îtîhadê em bi wan re rûnên, bi wan re dersê wan mizakere bikin, em wan jî bibînin, em hucra wan, em mescîda wan bibînin, kerem kin em bi hev re herin. Temaşevanên hêja niha jî em li medresê, em li mescîda Feqiya ne, Mescîda Îttîhadul Ulema wel Medarisîl Îslamîye. Em ê bi Feqiya re mizakerekî bikin. Ka helan binêrin Feqiyê me çi dixwînin. Esselamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Feqiyê delal navê te bi xêr? Navê min Umer e. Umer, Xwedê Teala me bike weke Hezretî Umer înşallah. Tu çi dixwînî? Em gayetê dixwînin. Gayetê, ka hinekî ji me re mane bike gayet çi dibêje? Ve selatul kusûfî sunnetun muekkedetun, Li mêja rojgirtinê û a hîvgirtinê sunnetê pir bi xêr in. Fein fatet lem tuqde, Dema bifewite ji wê re qeza tune. Ve yusellî li kusûfî şemsî ve xusûfîl qemer rek'eteynî, Li mêja rojgirtinê û a hîvgirtinê du rek'et e. Wê li mêj bike wê li mêj bike ji bona rojgirtinê û ji bo hîvgirtinê du rekat hene were. Belê sê. Fî kullî rek'etîn qiyamanî yutîlu qîraete fîhima her rek'etê du heb qiyam hene ew ê qîraeta wan dirêj ke ve rukûanî yutîlu tesbîhe fîhima dûne sucûdî her rek'etê du heb rukû hene ew ê tesbîhê wan dirêj ke xêncî ê secdê. Tesbîh yanî ew ê rukûa xwe dirêj bike. Belê seyda. Ve yextubu îmamu ba'deha xutbeteynî, îmam li pê li mê ew ê du heb xutba bixwîne. Ve yusirru fî kusûfî şemsî ve yechheru fî xusûfî qemerî, di li mêja rojgirtinê ew ê bi dizî bixwîne, di li mêja hîvgirtinê ew ê eşkere bixwîne. Yanî wê qîraetê xwe di rojgirtinê de bi dizî, di hîvgirtinê de eşkere bixwîne. Xwedê tewfîqa we bide. Navê te bi xêr? Hüseyin. Hüseyin. Navê te? İsmail. Hüseyin. Muhammed Yusuf. Muhammed Yusuf. Maşallah navê her yekî ji yekî dinê xweştir e. Temaşevanên hêja me li vê dirê li van feqiyê xwe jî godarî kir. Niha jî em ê berê xwe bidinê hela wextê wan î metna tê. Di wextê metna de ew ê li derve metna bixwînin. Em haletê wan î metna jî nîşanî we bidin. Kerem bikin em bi hev re herin. Temaşevanên hêja niha jî em li ba muderisekî xort in, muderisê Îttîhadul Ulema wel Medarisîl Îslamîye. Em ê silavekî bidinê. Esselamu aleykum. Wa aleykum selam we rahmetullah berekatuh. Navê xwe kerem kin ji me re. Navê min Metîn, soyadiyê min Alpagut ez ji Sêrtê me, bajarê Sêrtê me. Maşallah. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Birayê Mele Metîn, tu li vê derê bi çi re îştîxal dikî? Ji yanî ez zanim ku tu dersa didî, ne wisa? Belê, rast e. Dersa didim. Hem tu dersa didî û hem jî tu îdara medreseyê dikî li gor ku ez dizanim. Belê, belê, eynî wisa ye. Kerem ki ji me re hinekî behsa îdara medreseyê bikin, hûn çawa, hûn bi çi re eleqe dikin? Belê. Destpêkê de hûn disa bi xêr hatin, ser çava hatin. Bi wesîla ku van bernameyê hûn çêdikin, miletê me, xelqê me, tedrîsa me em bijin ku em medresa de çi dersî didin feqiyan, feqî medresê de sibê heta êvarê çi dikin, xwendina wan çawa ye û ilmê wan çi ilmî dixwînin. Bi ku van bernameyê wan çêdikin bi wesîla wan xelqê me jî, miletê me jî pê hayîdar dibin, pê agahdar dibin. Dîsa jî em spas û teşekkirê xwe ji we re pêşkêş dikin. Em jî ji we re miteşekkir in. Ez hem ji xeynî tedrîsê jî îdarevan im, îdarevanê medresê me, îttihadê me. Duzena medresê, nîzama medresê û em bêjin pirsgirêkê feqiya çêbin ku em mudahale dikin, em nav feqiya danin. Yan sibê heta êvarê ku bername medrese medresê çawa diçe, em bêjin rabûn serê sibê ji xew rabûnê heta wextê razanê êvarê raketinê ku mesela çi pirsgirêk û duzen û nîzam hebe, Em bi ve eleqa dikin. Hem Mesela em bêjin feqî nexweş dikevin eleqa dikin. Muderis jî te got? Belê muderisa jî û feqî jî. Feqî wekî we gotî nexweş dikevin. Başka aîlê wan em bêjin malbata wan ku eleqa îrtîbata wan filan. Genel olarak yanî ku çawa em bêjin yanî belkî hinkî ew çêbe ama ku di malê de çawa em bêjin bav û dê Ser ewladê xwe disekinin ku piskirêk û sornê wan çêbin, nexweşiyê wan bin û wekê dî pê ve eleqe dikin. Em jî li medresê de eynî wî şekî bi feqiya ve eleqe dikin. Ev ya tiştekî rast e çunkî seydakî di medresê de aîla feqî ye yanî bavê wî ye, diya wî ye. Xwedê Teala xêra we mezin bike. Bernama we mesela feqî serê sibê radibin dest bi xebatê, dest bi xwendinê dikin. Kurtasî ji me re wêya jî bêjin heta êvarê bername. Belê kurtasî em bêjin. Saet sêya de ji xew radibin. Mêja sibê em bêjin dest mêj û mêja sibê dikin. Piştî mêja sibê dora 20 seqe nîv saetkî muqabele dikin. Her grûp hene em bêjin çar pênc heb feqî û em vê jî bêjin nav feqiyê me de yê ku hafiztî qedandî jî hene. û hem erebiya xwe jî dixwînin. Her serê grûbê, serê wan em bêjin em yê hafiz didin ser wan ji bo mexrecê wan û em bêjin qiraeta wan dûz bikin. Nîv saetkî muqabele dikin, piştî wê muqabelê hinkî metin dikin, dora nîv saetkî 40 deqa metin dikin û piştî wê jî dîsa jî em bêjin dora saetkî îstirahet dikin ji xwe re radikevin, radizên. Piştî wê jî taştê dikin, taştê jî dora nîv saetî ye û heta saet heşta Saet heşta dest dersa dikin. Hetanî nîvroyê em dersa didin. Muderîsê me jî heşt neh muderîsê me hene. Heta nîvroyê çar pênc dersa her muderîskî me dide. Û piştî nîvroyê jî muzakere dikin. Heta saetkî bimîne ji esrê re dîsa jî qeylûle em jê re dibêjin qeylûle dikin. Qeylûle ji bo vê havînê. Ji bo havînê tabî ji bo havînê ji ber ku şev jî kurt in. Qeylûle dikin dora saetkî. Piştî wê mêja esrê ji xwe çêdibin. Piştî mêja esrê tabî me pêşiya muzakere de xwarinê dixwin. Piştî mêjê mêjê û xwarin û muzakere qeylûle û mêja esrê. Piştî mêja esrê jî her heftê cana rojkî çêdibi cana du roja. Sohbet seydayê me yê ku em bêjin yaşê wan emrê wan di pêş de çûyîn. Heftê yan carkî yan du cara rojkî yan du roja sohbet genel sohbet didin û ku piştî me ji esrê sohbetê piştî sohbetê metin nadikin ezber dikin rêva dişê yanê sekinî ezber ezberê xwe dikin. Hetanê saetkî bîne êvarê re ja xwarina êvarê dixwin û piştî ara navbena mexribê û eşayê de jî ji xwe re muzakere dikin. Piştî eşayê jî em bêjin mêja eşayê mutalaa dikin heta saet 10:30 10:30 de radikevin. Temaşevanên hêja me bi birayê Mele Metîn re xeberdaneke axaftineka kurt kir derheqê nîzama medresê de. Yanî birayê Mele Metîn li vê medresê li îdara medresê li em bêjin mesela bi derd û kulê feqiya re hemhal e. Xwedê Teala xêr û bereketê bixe emrê wî bixe ilmê wî. Em ê niha jî berê xwe bidine bal muderisekî din ê em ê ji wî jî çend suala bikin û em ê bernama xwe bi dawî bikin. Ka kerem kin em herin. Temaşevanên hêja niha jî em li ba Mela Mihemed ew jî muderisekî Îttîhadê ye. Em ê jê çend pirsa bikin, em ê silavê bidinê. Esselamu aleykum. Aleykum selam û rehmetullahi û berekatuh. Xêr hatin ser çavan. Nav xêrê de bin xêra Xwedê li we be. Hûn bi eslê xwe ji ku derê ne gelo? Em ji Diyarbekir in, ji Bûbya, gundê Bûbya girêdayî bi merkeza Diyarbekir ve Sûrê ve ye. Xwedê Teala tewfîqê bide. Seydayê Mela Mihemed hûn li vê derê eceba bi tedrîsê re hûn li çi dinêrin? Yanî hem hûn tedrîs dikin muheqeq hûn wezîfekî dijî dimeşînin. Yanî li vir ji xwe em bi xwe muderis in, dersê feqiya dibêjin û îja feqî umûmen dersê wan ka ê çawa pêşda herin û bi dersê feqiya giş re em meşgûl dibin. Kîja feqî kêmasî û hebe, çawa ê pêşda here, di çi hawî de kêmasî wê ye, di kîja ilim de, di kîja kîtab de, di çi meselê de. Em temamê van mesela em bi feqiyê re meşgûl dibin, bi wî şekilî em bi tedrîsa feqiyê re meşgûl dibin. Yanî em karin bêjin hûn serokê ê tedrîsê? Belê em karin wisa bêjin yanî çi muşkîlê pirsgirêkê tedrîsê hebe bi wan pirsgirêk re em meşgûl dibin û em qasê ku destê me were qasê ku me ji seydayê xwe û alima se'e kiriye û em me ji wan xwendiye em gora wan hela û çuzuma didin pêşiya wan. Em dixwazin mesela nabêna feqiya û muderrisa Eleqe çawa ye hinkî hûn ji me re wê jî behs bikin. Belê. Yanî bi rastî muderristî ji xwe wezîfekî bi meşeqet e, meşeqetkî zêde ye. Lewra muderris û muellim warisê Pêxember aleyhîsselam in. Kî Pêxember aleyhîsselam di hedîsa xwe de jî wisa ferman kiriye. Îja wî waristiyê li medresê em bi qasê ku quweta me heye em tetbîq dikin. Îja tetbîqa vî wîrasetê û vî mîrasê Pêxember aleyhîsselam û sehabe û alim çawa bi însan re, bi feqîya re, bi ehlê ilim re, bi teleba re çawa bûye, em muderis jî dixwaz qasê ku quweta me heye em wî şeklê bi wan re meşxûl dibin. Îja ji her hawê de muderis mecbûr e ku îştîxal û meşxûl wê bi wî bibe û wî mezin bike. Lewra feqî jî Di rêya wereseta Pêxember aleyhîsselam de ne, ew ê bibin warisê Pêxember aleyhîsselam. Îja vî weresetê ji xwe tiştekî wezîfekî bi meşeqet e, zor e û mezin e. Îja van feqîye û van ehlê ilm ka çawa ê werin mezinkirin, ka çawa di wî hawê de werin ji wan re Em ê wan mezin bikin. Em bi vana re bi vî şekilê lê di vir de medresê de bi seda feqî hene û bi seda her wekî zarokê seydaya hebin, muderisa hebin. Bi wî hawê wek bav û zarok û wek muderistî yanî bi her hawê wan bi şeklekî meşgûl dibin. Eleqeyê wan ji hev cuda cuda ne. Yanî ne eleqekî tenê heye ku em bijin di malê de bav bav û zarok e lê di medresê de ne wisa ye. Medresê de carna tu dibî bav, carna tu dibî muderis, carna tu dibî îdare van û gora wî de giş dibe. Yanî bi her hawê wî Her zemankî, her halekî feqîtî tiştekî dixwaze, gora wî jî muderis xwe bi wî şeklê xwe hazir dikin, amade dikin û bi wan re eleqe dikin. Xwedê Teala tewfîqê bide. Em dizanin yanî muderistî ne wezîfeka kêm e. Xwedê alîkarê we be. Xwedê Teala qawetê bide. Xwedê Teala zêhnê we û em bêjin feqiya tev de veke. Xwedê muyeser bike. Temaşevanên hêja me bi Mela Mihemed re muderisê Îtîhadê. Di heman demê de jî em bêjin serokê tedrîsê me çend heb agahî jê girt. Em li vê dirê jî gihîştin dawiya bernama xwe û me îttîhadê jî bi we da naskirin. Hetanî bernamekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.